ngasa le mehthuk maw. Ngasa kanggam ding, tua pen mehthuk tawh nop kik ding maw. Ya, ngasa pen ken hi takah tilapia ngasate ka lei hi na. Tua pen hih ngasa pen kau nih maw, tun hih ngasa kau nih hi na, hih pen kanggam masa ding. Tua khit ciangin hih tengah mehthuk tawh hih i lo usan le lo i kang maw, cetton ni cetton phiu tawh, a sei mong tawh, a yangten mong tawh, tua teng ka sup maw, hih teng pen den ciangin nat kik na ding maw, tun ngasa kanggam masa ning maw. Hih ngasa kanggam tak ciang zong meisa lo le zong lauhuai. Tua ciang ngasa kanggam pen i kidop ding a, amah puak thei tak ciangin den taka kidal khol ding. Ngasa kanggam pen, meh kanggam ciangin hih ngasa kanggam te pen amah tui tawh i ciangin a lauhuai maw. Kanggam, kanggam te ciangin. Hih ngasa pen tui tawh a kamung tawh, kamung ngasa maw. Tua teng tawh i hih tak ciangin, hih pen nai khat nai nih sung bang na biah khol sa e. Ngasa i cih ciang pan a sungah lut lo. Hih a sungah ama i a au a kum a iah ta a lut theih nading a, i kanggam mai-in i bawl khit tak ciang ngasa, hiah i at pan khit tak ciangin a kamung le ak savui maw, savui, na savui ahi zong sungah mehzai bang lote a ding maw, mehzai zat le mehzai te sungah a hiang, tua le ci tawh, tua te nih bek tawh hi ziau tua pen. Mei pen khauhsak lo ding ngasa, mei kanggam tak ciang mei khauh lo ding. Mei khauh lo le amah kang mang hi na. Tua ciangin mei khauh lo ding a, medium khawng tawh gam taka huan khit le ding lo, kan lo leng zong amah kang mang ahih ciangin lim lo maw. Tua tak ciangin hih ngasa kawi kanggam tak ciang, mei kanggam tak ciangin mei khauh lo zang lo ding. Hih a min gam tak ciangin hih meh tawh kang ding maw. Tua hih ngasa a min ngak ko ding maw, hih ngasa ding mi kan tawh kang thei ding. A hiang ka hel pi pen tengah sau, a tamung, ya, a thumung tang a tamung le ci tawh, tua tawh a meh in nai khat sung bang liah maw, tua khit tak ciang kanggam hi ziau e. Tua khit tak ciang den ciang hi a min tak ciang kanggam ding, meh tawh kang ding maw. Ngasa gam ta maw hiah. Ngasa bel mi ken tong kang thei lo ding maw. Hiah bel a ka cih mah bangah a puak ding i lau le themkhat kidal pian ding. Tua ciang ngasa pen a lip neite pen a puak tuih pha taka hong pauh lo zaw maw. A lip nei lo, a lip nei lote sang maw, a lip neite pen i kan ciangin i kan gamna nuam zaw maw. Tua ciang a lip neite ka kan hi na. Tun hih ngasa min tai ciang ngasa pen lakhia ding hi na, mehthuk tawh kang kik ding. Mehthuk tawh bat kik ding suak leng maw, hih ngasate pen. A kia zong kine thei maw, hih nga caw pen. Ai cia, a ngasa kan gam zong kine thei mah. Ai hang ina, a kia a gam taka i nek zong a kingah lo hi lo napi in, ai hang hiah mehthuk tawh hong kan, i kan kik ding maw, hih pen mehthuk tawh zong i kan thei hi cih tua. Kan lak sim hi. Tun hih ka sathau pen hih taka ka hihna ka sathau kang lua cia sathau pen ka ding maw, tun hih. Hih ngasa kanna sathau mah kang kik ding. Sathau kang kik ding cia hih sathau pen kik ding na. Tun ka khah ding pen tun aisan khah ding maw, hiah kang kik ding. Hiah aisan tawh. Ka san ding hiah. Aisan min kiam tai, ci tak ciang na hiah. Cetton khah ding maw, hih pen. A seimong ka cih hiah. A seimong pen. A thei lo zong khat om maw. A seimong ka cih tak ciang hiah, zasan vui maw, hih hi, a thak lo ka cih a ka gengen pen, hih hong dong hong om in maw, hih takah. A thak zong om, a thak lo zong. Hihte zaihte le thak lo maw. Hihte zaihte thak lo, ciah hihte zaihte tawh maw, hiah. Hih pen sing kisam lo, cetton phiu le cetton ni tawh, hih a seimong, hih a yangten mong tawh ka teng tawh. A kisup lo, zang maw, hih pen a nit ding kai ciang a. Tun hiah, aisan, a min tak ciang hih khah ding hi zang maw, hih teng tak. I sihtat namtui phot ding maw, tua khit tak ciangin ah kang ding in ah, i ciang ngasa khah ding maw. I meh kan dante khawng pen khat khat pen ah bang ci dih ah, ngasa siam le mite a siam zaw zong hi mah, ei pen ka siamna ngah lak hi lo in ah, mite ka deihsakna maw, kei i ka hih theih sunsun, kei i meh bawl dan tua hong lak, kei i siamna ngah lak hi lo dan ah, ka hih theih sunsun mi khat tung in ah noptuamna a neih theih nading le mi meh huan dan khawng hong hilh in hong cih tam ahih ciang tuate a ding a tua deihsakna tawh hong lak hi zaw ing maw. Tua ciangin a thei khinsate a ding bel hihte khawng et et lo hang phamawh lo lel maw, a thei nai lote a ding, meh kang thei nai lote, tua ciang hiah hih a san a eng cih khawng koite cih khawng a thei nai lo zong om khat, hon khat om veve ahih ciang tuate a ding cih deihsakna tawh hi maw. Tun hih meh kan tak ciangin ah hih sihtatna hih pen themkhat namtui sak phot ding maw, hih a sihtat tak ciangin ah ahi namtui kei leh i meh gim pen namtui nawn lo. Tua ciang Kawl meh khempeuh pen i nek nak leh hih a sihtat tawh kisai hi a maw. Tua ciang a meh khawng pen amah i sihtat lo a lum chet a cih zong om. Tua khit ciang hih dan a sihtat meh a themkhat a meh sak hih a cep tawn pen a namtui sakna zong om maw. Tua ciang hih pen tun hih a namtui dikdek pian tak ciangin ah nganpia i khah ding maw, hih nganpia i zong. Ciangin ah mehthuk minsak dikdek phot ding, mehthuk a min tak ciangin ah ngasa khah kik ding maw. Sihtat pen meh khat i huan tak ciangin a pen a tam zaw hun piak kul maw. Hun i piak zawh nak leh meh pen a lim hi ziau. Meh pen hih dan a tui tawh suang a i nek ziau leh hih dan a hun pia i nek pen a limna kibang lo. Tua khit ciang hih dan a ka kan tak ciangin a pen amah hih sathau tawh pen sau veipi kikoih thei maw, kal khat ciangciang kikoih thei ciang hihte pen tua ciang an puatte, sun ante a dingin zong amah tui kan del a khawng sang zong kikoih thei zaw maw, hing thei ziauziau lo in a hihte pen pen khat a pualam ah i paikhiat ciang zong kine thei. Ngasa bel khat veve ciang min a lim tam cin an puakna ken ko nuam pen ahi zong ah hih dan a kamgam leng pai meh khak lo lo maw, a tua tak ciang ah hih pen hong kamgam kik, kamgam khit tak ciang hong meh tuk hong kam kik ding tua hi zaw maw. Tun meh kan khat i hih nak leh hun piak kul, pen khat hih pen tok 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 ding ah a namtui mahmah mateng a lawngte kha leng tua kei leh hih a cep tawnte pen a sial gim nam thei ciang a maw, tua khit ciang hih a aisante, hih a yangte mite pen sial gim nam thei ciang tua pen tun hih pen a ka tok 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 ding ah minsak mahmah pen ding maw, tua mateng i kha hang i kan i sihtatna thang a min lo maw, min lo kikoi kha kha leh tua ciang a kang, meh kang kang ten zong bel kang thei le maw, a kang thei nai lo zong om thei le cia ci tua ni zong maw. Tun hiah ka si cet min pian tai ciang a maw, nganpia i tawm khah ding maw. Nganpia ka khahna pen amah nganpia i pen pen khat ngasa khawng i khah tak ciang lang lang nganpia i pen i a ka lim khat maw, ken ka meh tak ciang khah ding i bai i khat tak. Hih mehthuk a min dong ngak leuleu ding, tua mehthuk a min pian tak ciangin ah Hiah ka mehthuk so ziahziah ning uk ta maw. Mehthuk le ngasa kan pen hiah. Hih mehthuk a min pian tai ciangin ah tun hiah a yah ta ding pen ci tawm kha ding maw, den a nganpia tawm kha khin kai ciangin ah. Tua ciang hih ngasa zong ka kan in ah ngasa le hiah a saui tawm kha kai ciangin ah ci pen tam kha lo, ci pen a tawm a, a tam kha pah lo ding in ah a al ken kikhak biahbiah thei zaw maw. Tua khit tak ciangin ah hiah mehza zang lote a ding maw. Hih pen ka gen zelzel mah bangin mehza a zang om in ah tua a zang pen zong a kizang lo ding cih nai lo in ah i zat kei leh mehza ne lote a ding bek. Mehza tawh i khah khawm leh khum lo ding cia maw, hih mehza tang a kizang tua zong theisak nuam leuleu ing ei. A kan sim kong gen detna pen khat le khat, khat Tena ong dong thei zel ahih cianga a mehza tawh khah khawm leng bang ci khawng kici thei cia, mehza tawh i leh hih mehza dam a khum ahih cianga mehza khah lo mehza ne lo te a dinga ka zat hi maw. Tun hih tak ciangin ah tun ngasa le a mehthuk, a mehthuk a min ling hih banga mehthuk te a hong kizial ding a min tak ciangin ah hiah ngasa pen khah kik ding maw. Tun hih teng ngasa kang gam ding a mehthuk tawh nat kik maw hih pen. Hih pen makeng khawng kisam nawn lo maw. Hih be u chin hen dan khawng makeng khawng kizong kisam lo. Ciang hih pen tun themkhat en i deih leh tui ang i nih nop leh zong kinih thei. Tua khit tak ciangin ah sathau tawh site leh kan nop leh kikang thei. Ei duh dandan hi lel. Tua pen tua bang a kan ding hi cih kong ti om lo maw, meh kan pen. Tun i duh leh tun ei deih dandan lian a kang ding maw. Tun hih tui tawm khat nih ding ina, amah a sungah a hih a nette a lut nading a maw. Tui tawm khat nih ding ina, themkhat a sung a ding. Tua khit ciang a min ding hi zau maw. Tua min ciang ina i deih leh nanan zong a tungah ki-ok thei, tua khit ciang san hing zong i deih leh a tungah kikhah thei hi lel. Tua a thakte zong i duh leh i duh bangbang kikhah thei maw. Tua dan a bawl lian ding cih hi tua lo hi kong, ken kong lah pen a kan dan koi ci kan ding cih ciang bek ong lak hi na, a tua dan a a nengneng khong i khah nih leh a kikhah thei lo hi tuan lo maw, kha ding leh ciang ka gen ding zong nong nih thei na. Hi tun nanan i deih leh nanan khah thei, tua ciang ko bel pen maw nanan cin a sian nanan te ti te deih leh kikhah thei maw. Tua te i neih bangbang i deih leh kikhah thei lai maw. Tua te ciang a Mei kong khong zong i deih leh kikhah thei. Tui zong i deih leh tui zong kitumsak thei. A tui pa lo a hi dan a a mit tawh i deih leh zong kine thei cihna hi na. Na khempeuh pen kitelsiam thei ni na, tua khit tak ciangin ah ei le ei na i bawl theih ciat ding maw. Tui themkhat nih ding na, ding maw. Hih tui ka nihna pen, hih tui ka nihna pen amah a sungah, a hih ngasate sungah themkhat a lut ding deih ka hih ciangin maw, tua hangin ah tui nih loin kang leng zong kingah mah a hiang, hih a ngasate a sungah hih a yahta teng a lut kim nading maw, ngasa pen i kan gam hi maw ka hih ciak ciangin. Tua ciang tui zong tampi deih ten zong tampi kinih thei, tawm i deih ten tawm kinih thei maw. Tun hih ciang kan, tun hih a tui ang kan ang kho tak ciangin a min hi ziau maw. Tua ciangin tui pen ei deih zahzah kinih thei cih zong gen kik phapha nuam ngei. Meh ka kante tui tawm tui tam ci hi loin ah ei deih bangbang hi lel. Ei nek ding en ding i sak pen tui tam nei ten ah tui tam duh ten ah tui tam khah, tawm duh ten tawm khah hi ziau lel en. Ei i lei in a duh duh a yahta ei deih dandan a khah thei hi ziau maw. Ngasa min hi leuleu ta maw. Ngasa min tak ciangin ah tun a tungah nanan ok ding maw. Tua ciang bel a ka cih bangah sian nanan zong kingah, ahi zongah sian nanan i nih kei leh hiah a huan sungah tua laitak hiah nanan te te a man ciang hih nanan te i deih leh i deih zahzah khah thei hi lel maw hiah nanan. Ok dingin ah tun hiah a min hi ziau maw, tun mei khak ding. Hih pen nam khat a nam hi leuleu maw, tun hiah ngasa le mehthuk maw, ngasa kan gam le mehthuk, nga cawnnak, mehthuk tawh maw, kheng cin ci tawh nga cawnnak maw, hih pen i deih hunhun a zong kine thei hi te pen. Ni khat bek hi lo, kal khat ciangciang hi te tua sungah kikoih thei lel ahih ciangin tua pen hih pen mi khempeuh in ah a tamzaw an pute khawng in zong i zat theih ding le i nek i huan theih ding le i bawl theih ding maw. Taka i nek theih ding themkhat bel meh khong i duh leh hun piak ngai pian in ah hun pia i kan tamtam le zong meh ding kina kha hin maw. Kan